Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga new registration laga opor te kunba para toh hoile etu new registration toh ketia para start kuribo aro etu new registration toh hoile online te moikhan niju bhabna nishina kurile kineka hobo, eneka hota baji bi kuri thakishe aro comments bi kuri thakishe. New registration toh hoile nakurile na kurile hobo, etu video ekta banai dibi na eneka koi thaka karne banai dia laga ase. Etu toh hoile new registration toh hoile kurile hobo na nakurile hobo, etu la opor te apni khan ke etu jankari loi ani di ase. Etu karne ama khan ekelogot sabo. Etia first te ami yate farmer self registration details etu khuli kena sai ase. Yate kunba laga toh hoile already kuri dia laga toh apni khan ke example dikhai di ase. Farmer personal details koi kena interface ena dikhibo pari ase. Nakuribole laga na kuribole la ase, aro etu toh hoile kineka kuribole laga ase, etu la opor te apni khan ke koi dibo. Etu form toh example apni khan ke dikhai di ase. Bhal para sabi, farmer personal detail, first te farmer name ase, farmer father mother name ase, aro address ase, pin code ase, aro niche te mobile number ase, gender ase, date of birth ase, aro farmer ID ase, aro niche te category, ration card number, aro last te accepted to PM Kisan Maandhan Yojana aro Aadhaar number koina ama khan yate dikhibo pari ase saba para. Main ama khan janibole laga toh ki ase koile toh land seeding details etu fill kuribole thakishe. Hoile bi ajikali laga form te toh hoile farmer ID etu fill kuribole yate ama khan dikhibo pari ase. Hoile bi ama khan etu new registration toh kuribole paribo na naparibo, etu ekta dangor sawal ekta ase. Etu toh kile koile toh moikhan etia tak proper information aro circular notification toh eku dikhibo para nai. Kile koile all India te toh etia kunba la state te toh kurina ase. Hoile bi etia Nagaland te toh hoile kuri kena bi thakibo pare. 2 saal 3 saal nishina toh new farmer registration kura toh dikha nai. Etu karne etu farmer registration toh kuribole paribo na nai, ama khan etu sabole ekta ase. Aro yate bi ama khan dikhibo pari ase ki farmer family details koina ama khan dikhibo pari ase. Yate bi land details as per farmer ID aro state, district, sub district, village koina ama khan yate detail para dikhibo pari ase. Aro yate toh hoile farmer name aro khata number, area, etu khan sob toh yate detail toh ama khan yate form te toh hoile dikhibo pari ase. Etu sob toh hoile form toh eki ase, poila laga registration laga bi same ase, hoile bi yate ekta alag ki ase koile toh farmer ID, land seeding details etu jaga te farmer ID koina dikhibo pari ase. Aro tate toh hoile apuni laga land toh ase na nai, nai koile toh no aro ase koile toh yes, eneka ama khan form toh dikhibo pari ase. Etu toh hoile ekta change hua toh hoile land seeding details etu jaga te land record dikhibole aro etu patta thakishe koile tate number khan toh fill kuri thaka ase, ID number. Hoile bi farmer ID number etu fill kuribole option ekta toh ama khan dikhibo pari ase. Etu new registration nokura age te farmer ID toh kot para pabo, etu ekta ama khan janibole ekta ase. Etu toh hoile farmer ID registration kura piche te hi etu farmer ID pabole ulai. Aro etu bi farmer ID registration kuribole order toh ase na nai, etu bi ekta ama khan janibole laga ase. Kile koile yate land seeding details etu jaga te farmer ID ena dikhibo pari ase. Etu toh hoile farmer ID number thaka nai koile toh ama khan yate new registration toh further process jabo naparibo. Kile koile fill kuribole laga sob toh mandatory hobo. Etu karne farmer ID toh first ama khan ke lagi ase. Etu karne farmer ID toh aro kote pabo aro kineka registration kuribo, etu bi ama khan toh order nathaka logote ama khan etu bhabna nishina registration kurise koile tate bi aro problem hobo. Etu karne new registration laga toh hoile ekdam sosta para kuri dibo laga bi nohoi. Kile koile department para tate verification jabo aro tate thik ase koile toh approve kuri dibo aro thik nai koile toh pending te rakhi dibo. Etu karne moikhan toh details nathaka tak toh moikhan bhabana nishina registration toh nakuribole ulai. Etu moi poila laga video te bi banai na thakibo etu la opor te. Bishi jun toh hoile new farmer registration nakurina bishi ase farmer khan. Etu karne kineka notun farmer registration toh kuribo, etu laga toh ekta video banai dibi na ena koi thaka karne bana laga ase. Etu toh hoile koa nishina kunba jaga te toh Nagaland state te bi banai na toh thakibo pare, aro kunba toh nakurina bi thakibo pare, aro kunba toh kurikena approve nakurina pending te bi thakibo pare. 2-3 years eneka, 2 saal 3 saal eneka pending te bi thakibo pare. Etu toh hoile order nathaka logote kuri dia karne hobo. Farmer ID tu hoile kineka pabo? Etu laga first ama khan janibo. Etu pa piche te hi etia tu new registration tu kuribole ulabo. Aru etu new registration bi etia ama khan bhabona nishina kuribole laga nohoi. Yate bi ama khan dikhibo pari ase ki add land details eneka ase. Yate bi apni khan ke kobole ekta ase ki add land details te Dak Khasra number, land transfer status, land transfer details, land deed visiting, Khasra number, Survey number, Dak Khasra number, area acre, etu khan sob toh yate lagibo. Aro patta number lagibo, aro apni laga detail toh hoile Aadhaar number etu bi thakibo. Yate toh sob toh detail fill kurise koile accept hobole laga ase. Etu khan sob yate add kuribo. Etu karne etu khan detail nathaka logote etu toh hoile new farmer registration laga page ase koina moikhan bhabona nishina kuri dise koile tate reject hoi jabo. Aro apni laga Aadhaar toh hoile pending te rakhi dibo. Approve bi nohobo, reject bi nohobo, accept bi nohobo koina pending te thaki jabo. Aro kali bosong order pa time te, etia toh farmer registration toh start kuribo koina order pa piche te apni new registration ja time te already registered kurina ase kobo. Kile koile apni laga Aadhaar toh already tate registered kurina ase. Etu karne moikhan sob toh order napa tak toh rukhibole ulabo. Etia proper notification, proper information nidia tak toh ama khan bhabona nishina nukuribole ulabo. Etu karne farmer khan bishi jon para toh hoile comments bi kuri thakishe aro huda baji bi kuri thakishe. Etu new registration toh nukurile na kurile hobo eneka. Etu toh hoile toh new registration toh etia tak kuribole laga department side para toh hoile eku information nai. Farmer khan logote eneka kuribole laga ase koina circular toh etia tak dikhibo para nai. Kunba jaga te information di kena thaka nedekha bi hobo pare, najana bi hobo pare. Hoile bi etia tak toh new registration laga order toh dikhibo para nai koina apni khan ke etu bi koi di ase. Detail thakishe koile apni khan ke registration kuribole koi dibo. Hoile bi etia tak toh hoile form toh ama khan dikhibo pari ase. Tate ekta change toh hoile farmer ID ase. Etu farmer ID toh first te ama khan registration kuribo ulabo. Etu toh hoile office te registration kurise koile ID pabole laga na, kunba jaga te online te nohole ba CSC center te kurile etu ID registration toh kuribo paribo. Etu laga confirmation first lobo lage. Etu piche te farmer laga new registration kuribo. Etu ID nathaka tak toh koa nishina new farmer registration toh moikhan kuribo naparibo. Aro tate main toh hoile land seeding details or land ID. Etu laga jaga te farmer ID koina dikhibo pari ase. Tate toh hoile first te moikhan farmer ID toh NL para start kura, etu toh hoile pabo lage. Aro etu new registration bi koa nishina moikhan bhabona nishina kuribole laga toh nohoi. Proper information paishe koile toh moikhan tate new registration kuribo pare koina apni khan ke huda baji kuri thaka karne etu detail toh etia tak eku information toh nai koina kunba farmer khan huda baji kuri thaka karne etu apni khan ke koi dia ase. Kiman jon para saishe bishi khushi paishe aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi tanaka te.